Welkom dames en heren op deze mooie avond, waarin wij weer gaan beginnen, waarop wij weer gaan beginnen, met een nieuw avontuur. Jullie zien het, Chicken Police, Paint It Red staat eronder. Ja, je moet je voorstellen, op een gegeven moment spelen wij een game uit, dan ga ik natuurlijk op zoek naar nieuwe content. En tijdens het scrollen door Steam kom je dan tegen Chicken Police. Ja. Ik zal eerlijk zijn, ik las Chicky Police, dus ik heb dit, ik dacht, dit is mijn game. Natuurlijk. En nu zitten we hier aan vast. Chickie daar. Maar ze heeft een beetje een papegaaienhoofd. Ja, dat klopt, ja. Maar goed, als ze dat te veel praten kunnen, dan wel zeggen dat ze snavel moeten houden. Oh. Ja. Of dit zijn vrouwen die zoveel complimenten hebben gekregen, al die veren in de reet, dat ze vogels zijn geworden. Ja. Kijk, als ik zo naar die kippen kijk daar aan de muur, ik kan een hele lijst maken met allemaal grappen. Lijsten aan de muur. Is vrij. Ja. Maar goed, anyway, ik heb dus geen flauw idee wat ons staat te wachten. Ik heb ook geen flauw idee waarom die mensen het raam openzetten als het buiten regent. Ook bijzonder. Geen idee. We gaan het meemaken. Natuurlijk weer met z'n tweeën. Ik ga gewoon drukken op nieuw game. Ja. En we gaan het beleven, Chicken Police. Oh, game 1. Ja. Nou, daar gaan we. I ran out to get a pack of cigarettes, but I left my wallet at home. Oké. Yeah, that's me. Dit is een haan. I'm getting old. Mooi dit. My name is Sonny Featherland. Natuurlijk. An investigator for 20 years, and once the star of the predatory division of the Clawville Police Department. One half of the legendary Chicken Police. Ja, mooi man. But buying a pack of smokes is more than I can handle right now. Oh. Maybe I should just lay low. Yeah, I'll do that. The most colorful place in the wilderness. For all the gods, what bullshit. The last clucking color left this city years ago. And slowly I'll turn gray too. Een hond en een kat en een duif. Hoes. Dramatisch allemaal. Ja, het is noir, hè? Still, what do I expect? Film noir. We're living in a vast experiment. And don't even notice that everything got clucked up a long time ago. We believe in this wonderland of peaceful coexistence. Wolves and sheep. Chickens and hounds. Yeah, sure. Why not? It's just ridiculous. The dog eats the chicken. It's in our nature. I'm not propping up the illusion anymore. 121 ik ga met pensioen. and it's over. Retirement. Hoeveel jaar gaat een kip mee? What could possibly go wrong? Geen idee. What could possibly go wrong? Ja, dat gaan we achterkomen natuurlijk. Het is een koe. Nee, een hert. Een hert. Oh nee. Ja, dat is een hert. Een giraf. Oh, crap. My office lock is a piece of shit if a dame can pick it. She stood in the darkness. The light painted stripes on her body. It whispered secret little things that were never there in the first place. But she was no zebra. Reality was just a light switch away. Elizabeth or Charlotte? I was sure she'd have a sophisticated sounding name. She had a bygone look in her eyes. Je vrouw gaat ons denk ik een zaak geven. And perhaps the whole city itself. Or maybe I'm just drunk. But she was the first womanly thing in my place for a long time. So I had to give her a chance. Nou. Oké, ik kan klikken op die dingen. Ik kan kijken naar old books. Drawer. Hey, my magnum. She doesn't seem so dangerous that I need to grab my gun, but you never know. My last cigarette. Last cigarette.
You're lucky I don't have a light, pal. Police badge, altijd handig. Badge. The wallet is real. The badge ain't. Chief Bloodboil took mine. So I got this one out of a pack of En ook nog een beetje in de oplichting. just in Ja. case. En we hebben nu nieuwe items. We hebben nu een inventory. Kijk, hier. Het. Oh man, I totally get you. Ironic, but ever since I've been on furlough, with only my fake badge sitting in my cabinet, I feel more like a cop than I ever had before. More like a Clawville cop, anyway. Nou, laten we eens even verder kijken in de kamer. We hebben een typemachine. The Wilderness. Bedroom door. Light switch. Pictures. Zullen we het licht aanzetten? Zullen we het doen? The Wild Gentlemen. Those guys rebuilt the city after the Great Fire of 867. Little My chick. heroes when I was a little chick. I'm starting to think they should have left Clawville as it was, burned to the ground. Oké. We used to be star cops a few years ago. Tabloid press, radio interviews, and even a book series. I don't miss those days. Of course, Marty, my old partner, would disagree. He Marty. just loved the spotlight. Goeie naam. Sowieso. Dat is dit. A painful memory. Painful Het is memory. een kakatoe die gitaar speelt. This is one of the most beautiful memories from my old life. Before Molly left me and took our daughter. M.B. Davis, the eternal king of jazz. The photo is from the days of jazz prohibition. I only heard the old Jazz man live prohibition. one time, but I'll never forget that night. And not only because I woke up at the harbor without my gun, my badge, and my pants. The good things in life don't last long. The best ones always leave first. I saw that in the window of a shoe store. I never understood it. Or what it had to do with shoes. Ja. Nou, zullen we maar gaan praten met die vrouw of Ja, zullen we ik al denk het. rondkijken? Ik denk dat we eerst moeten praten met die vrouw, toch? Oké. Is het een vrouw? Ja. Ja. Speak, look. Eerst kijken. Who is this dame anyway? And what the cluck is she doing in my apartment on New Year's Eve? Het is New Year's Eve blijkbaar. Blijkbaar. Let me introduce myself. My name is Deborah. Miss Deborah Goeie Ivanov. animatie. Ja, dit bedoelde ik, want je ziet ze niet fysiek. You're mistaken, ma'am. New person. Oh, really? Please enlighten me, Mr. Featherland. Een vingertje van hem. I'm not a private eye. I'd recommend Mr. Philmar Lowe instead of me. He's a nice guy. Believe me, Mr. Featherland, it's not an accident I came to you. Oeh. Look, miss, I work for the police and I'm currently on leave. I couldn't accept private commissions even if I Zij is wel heel wanted. classy met de Not mensen even aan. from a classy dame like you. Am I that easy to read? That's my job. But tell me, since you've invited yourself in, would you like a drink? I don't usually drink. I don't usually drink. Well, I've got to have one. And it'd be rude of me to drink alone. So, maybe some sherry? Sherry. If you insist. But bourbon, please. Natuurlijk. Thank the wild ones. That's all I have. What a coincidence. Nieuw codex entry. So come Okay. on, spill it from the beginning. Ben benieuwd. Oh, filmpje. Oh. Een beetje een tegenvallend filmpje. Maar we hebben wel Ja, inderdaad. 5 items gekregen. Oh, kijk. The Notebook. Dat is een film, hè? Ja, dat klopt. Beetje wijffilm. Dat weet ik. Ik ben verplicht om die film meerdere keren te kijken in mijn... Arme man. ja. Met dezelfde persoon. Maar goed, click on any text or picture to read the translated version in your language. Nou, Deborah.
Een Impala. Natuurlijk. Dat is het. Ja. She runs errands for her employer. Sophisticated lady. Oké, niet heel rijk. Places hebben we nog niet. Ja, wel Hotel Atlas. Codex hadden we 3 nieuwe dingen. Is dit dan gewoon lore of zo? Moeten we dit verzamelen? Ik denk dat het lore is. Ik denk het ook. De Wild Ones zijn een soort goden. Oh hier. Ja. Questioning Wild points. Ones, zei die. Ja. Goed, dat is al, we gaan gewoon voor uitspelen natuurlijk. Pile of papers, I laten we don't eens even kijken. know what these papers are. Oh. Cheap whiskey. Every whiskey has the same color nowadays. At least in this price range. Oké. I promised myself I'd write a novel one day. Old books. Books I'm never gonna read. Maar moeten we nou opnieuw met haar praten? Wat is de bedoeling? Ik weet het niet, het lijkt er wel op. We hebben nu Wat iets een beetje raar gedronken. is op zich. Ja, misschien That's helpt dat. better. Ah, Now, if I understand correctly, your mistress is receiving threats. What kind of threats exactly? It's a very strange matter. First, there were letters. Then it came printed on a wine bottle's label, sent as a gift. Then carved into a brick, thrown through the window. And finally, they painted it on the wall of the house in giant red letters. I think it's time to dig a New little clue. deeper. If you don't mind, I'd like to ask you some routine questions. Please, that's why I'm here. ik denk niet dat zij daarom hier is, om ondervraagd te worden. New function, questioning. Ik kan gewoon bij haar denken. We hebben een clue. The victim, a lady, is the target of some strange threats. All of them are written. Oké. Is waarschijnlijk relevant, omdat dieren niet kunnen schrijven of zo. Question, nou, kom op. Focus on what you know. Is he or she suspicious? Concentrate on that. Subject, John Doe. Het is een... Oké. Gather impressions. Every impression adds a new question line. Oké. Okay. Detective meter is your best friend. It shows how well the questioning is going. Dat is wel handig. Ja. I must be cautious and smart. This dame seems shy, which I can use to my advantage. But I must be careful about what I say to her, or I could scare her off. Let's start gently, and when the time comes, we can go in hard. Ja, zo werkt het. Zo werkt het. Start gently, when the time comes, we can go in hard. Nou, we kunnen 1 vraag stellen. Laten we dat maar doen dan, hè. Ja. Who exactly are you, ma'am? I'm not somebody important, Mr. Featherland. We kunnen impressions moesten we halen, maar dat kunnen we niet... we kunnen geen dingen aanklikken of zo. I carry out the wishes of my employer, nothing more. This means simple paperwork, most of the time. You've been thrown into deep water, sweetheart. Tell me, can you even swim? Believe me, this is just as unpleasant for me as it is for you, if not even more. Oké. Kijk. Detective meter plus 10. Doubtful is ze geworden. New impression, doubtful. Dan zullen we eerst even een persoonlijke vraag stellen. Tell me, which part of the city do you live in? Calavera Hills? Flowerville, maybe? Look, I don't want to answer that. I'm here on behalf of my employer, Okay. and not on personal business. Fair point, Deborah. Let's try a different approach. Plus 10. Oké. Dus Ja. dat is goed.
Laten we relaxed blijven, hè? Denk Ja. ik, de onderste. Ja. Why did you have to visit me this particular evening? I have my reasons. I may look like a silly little fawn, and maybe I am, but I still have common sense. Common I sense. don't doubt that for a second, Miss Ibanez. This Ibanez. day is essential to my mistress, and she thought it's also important to you. We hebben gelezen net in die lore dat wij de New Year's Eve murder hebben opgelost of zo. Ja, A klopt. message in itself, for sure. But to be honest, even you are. You know what? I'll just take that as a compliment, even if it wasn't meant as such. Plus 10. Ze is ook frightened, ze is bang. Nou, wat gaan we doen? Weer een persoonlijke vraag stellen? Nee, het was niet personal, zei ze net. Ja, daar gaat ze waarschijnlijk dan geen antwoord op geven. Nee, ze zei net, daar kom ik niet voor. Ja, Weet je wat je wil? Of waarom komt niet je employer zelf? ik denk die laatste. Oké. Why did you come to visit me? Why not your employer herself? My employer is Miss Natasha Katsenko. Katzenko. She hasn't been leaving her home lately, only if she really has to. How so? New person. Miss Natasha is afraid. She's scared because of those unwanted messages, and everyone knows who she is. Ik weet niet wie zij is, hoor. Ik ook niet. So she's that kind of woman. I don't know what you mean. Of course you do, Deborah. Thank you, by the way, Deborah. for finally getting somewhere. We avoided the point long enough. Yeah. Deborah's hiding something, no question. Let's focus on that. Mhm. Let's focus on that. Hiding something. How did you get this address? Hoe komt ze bij ons? Op zich ook een logische vraag, aangezien ze al binnen was. Doen we dat? How did you get this address? You know, my mistress has exceptional connections. Natuurlijk. If they were so exceptional, she wouldn't have chosen me. Don't be so hard on yourself, detective. You are the head of the famous chicken police. Am I right? Ja. Was it a raccoon with a scarred face called Zip who recommended me? He hates me. No, Mr. Featherland. I don't know anyone like that. Lucky for you, Deborah. Nee, daar zijn we niks meer. Min 10. Daar zijn we niks meer opgeschoten. Ja, wat wil je van mij? What do you want from me? Me? Ja. Wie zie je nog Don't be meer silly, hier? Deborah. I mean your employer. I was just talking to myself out loud. Well, Miss Katsenko thinks you're a great detective, and you're also reliable. That's why I came. Oké. Did she also give you the lockpick? Please, could you let this go? I'm really embarrassed. Sorry, sweetheart. I'm just teasing you. As soon as I saw you, you were forgiven. Doe. Natuurlijk. Want That's chickie. very nice of you. Sowieso. It has nothing to do with being nice, Deborah, but you're welcome. Plus 20. Zeg het maar. Ik denk gewoon de eerste. Ik denk het ook. Don't you think this whole thing is a little suspicious? Look, Santino. Santino. I'll explain everything. I have no doubt about that. You look just the type, sweetheart. No offense. I'll take that as a compliment. Or maybe I'll act like I haven't heard it. You see, we're starting to understand each other. Kom op met je verhaal. Plus 15. Nou, we doen gewoon die tweede. Ja. Zeg gewoon Ja. wat je wil. Rare vrouw. If you won't come clean, what's Vage the vrouw, point hè? of all this? Ja joh, zeg gewoon wat je wil. Kom eromheen lullen. Doe gewoon normaal. But
Mr. Featherland. I'm sorry, sweetheart, but I'm way too old for this game. Nou, inderdaad. Please, just think again. For me and my mistress's sake. Min 40. Wajo. Oei, dan moeten we toch deze pakken. Dat is Tell geen me, andere... Deborah, Nee. why should I believe you at all? Because my mistress trusts you. Maar wij kennen die vrouw niet. Should that be enough? Nee. If you really like what she thinks you are, then yes. Damn, what can I say to that? Look, I didn't mean to back you up against the wall. You have a way with words, sweetheart. Did you ever want to be a cop? No, not for the world. Huh. Smart answer. Dus 10. Nou, nog één ding over. Be honest Yeah. and tell me what you're so afraid of. You know, Mr. Featherland, my mistress's partner is Hobart Wessler. Or as most people know him, Ibn Wessler, the Kingpin. The Kingpin. exactly. Natuurlijk. De grote baas. Feathery gods. Hij is een muis. Denk het. So you get it now. The secrecy. To put it mildly, I think Krijg I je heel veel understand aanwijzingen. it all. Wessler. This little piece of the puzzle changes everything. Oeh. Decent kop. Nou, doen we het voor. Nou. Retry kunnen we nog doen. Nee, we gaan gewoon verder. Het gaat, Het duurt heel lang inderdaad. gaat Ja, om het uitspelen, hè? Precies. Ja. Important clue. The employer, Natasha's current significant other, is the infamous gangster Ibn Wessler. Oké. Nou, daar staan we dan. Ja. I wanted to travel the world when I was a kid. Maar laten we eerst al die I clues think I'm even gonna bekijken end die up we dead hebben. in here, whether I like it or not. Kijk, want we hebben nu Oh, daar is die muis. Ja. deze link. Dan hebben we die muis, de infamous gangster. 7 people hebben we. Of hints. Deborah. Ze is bang. Ibn Wessler. Ja. En dan hebben we nog Natasha Katzenko. Dat is een kat. Dat hadden we ook al gezien. Leuk dat de kat met de muis samen is. She's receiving serious threats. En hij staat natuurlijk ook nog daarbij. Ja. Wacht, people, hier. Oh ja, daar ja. Ja. Dat is een rat. Een rat. Een clucking gangster. Real estate mogul, bank director, museum owner. Ja, Wat een man. Dirty little boss. oké. Nou ja, Oké. nu we dat weten, kunnen we verder praten met haar, Why denk don't you ik. take it to the police? Just go Yeah. there and file a report. Hij heeft een Photos, punt. flashing lights, fingerprints. You know the drill. The evidence is very clear. Even a moderately talented detective could easily wrap this case up. Or just try the phone. 555-111. Please, take a look at this. Oh, we krijgen iets. Well, okay. Nieuw Let's item. see. Het is deze. I know Molly very well. Please note this when deciding whether or not to accept my assignment. Molly was onze vrouw, hè? Ja. Treat her as a gentleman. Treat her as a gentleman. En. I know Molly Okay. very well. Please note this when deciding whether or not to accept my assignment. Miss Ibanez is a Maar die Katzani, hoe heette zij? gentleman. Ja. Je kent dus onze ex. Ja. I know Oh, Molly. we kunnen niet verder naar die foto kijken. I felt like I'd been hit on the back of my head with a blackjack. Reality tilted. Molly. Good gods. What was her name doing there? I glanced at the opposite wall with the well-worn picture frames. Like an eternally dark hole in the wall. A missing piece. She was wearing a light silk dress and singing a lullaby.
the waves caressing her beautiful long legs. Why Molly? Why now? Ik ben benieuwd waar dit naartoe gaat. Ja. Goed Santino, gesprek. are you all right? What the hell is this supposed to mean? I don't know anything, Mr. Santino. My mistress told me to give this to you. She said you'd understand. Don't you? Oh, of course I understand, Miss Ibanez. I get it very well. But this case is becoming more and more confusing. It's starting to look like blackmail. Ja. Blackmail? Don't play innocent with me. But All right. When can I visit? visit? Me? Not you, Miss Katsenko. Oh, yes. Yes, You can find her Katsenko. at the Tsar Club. Het is zaak. Net zei je nog dat die vrouw nooit huis uitkomt. Ja, inderdaad. Didn't you tell me she's Misschien not woont the ze. social kind? Hey. That she's especially unsociable? Or does she only like loud and crowded clubs? No, she's really not like that. But she owns the place. Judging by the flyer, it must be a very busy club, especially on New Year's Eve, right? Ja. I'm sure you'll have no trouble finding Miss Katsenko. But there's one small problem, Mr. Featherland. Natuurlijk is zo'n probleem. Let me guess. Mr. Wessler better not know about my visit. Het is Exactly. een geheim. How did you know? 20 years experience, ma'am. Oh, and please, call me Sonny. Sunny. It was a pleasure to meet you, Sonny. I'll talk about the rest with Ms. Katsenko in person. A good friend of mine would be happy to take you home if you'd like. I'd appreciate that, Sonny. Een konijn. Nieuwe personen. Twee Mogelijk nieuwe is het clues haast. ook. Dan find Natasha at the Tsar Club. Ja. Oké. Natasha must know my wife Molly from somewhere. We hebben een plaats gekregen. Die club. Ja. We hebben weer wat over Natasha geleerd. Dat zij de basis van de club. Ja. We hebben geleerd dat Lewis, dus blijkbaar Lewis C. Hayworth, an old friend of mine, de eigenaar van het hotel. Ah, Oh, waar we nu zijn. ja. En zijn nummer staat hier. 555932. Ja, telefoon. Zo'n telefoon hadden wij vroeger ook. Ja, wij ook. Wij zijn boomers. Ja, sowieso. Hey, Lewis. Am I bothering you? Of course not, Sonny. Old friend, what's up? What's up? Could you come over? I've got a favor to ask if you're not busy. For you, anything. Just a minute. Nou, hier Lewis is... Oh, hij staat er arrived a al. few minutes later. He lived in the rooms above, so it wasn't difficult getting here. Not to mention that he's a rabbit. It was a quick hop. The Atlas Hotel was his inheritance. It was once a well-renowned place, but not anymore. The last economic crisis ruined it. And now, besides me, he was the only resident of this enormous place. Gezellig. Ja. Nou, daar staat hij. Wat een man. The good old rabbit. I can always count on him, even on New Year's Eve. Thanks for being so quick, Lewis. Can you drive Miss Ibanez home? I have some things to take care of. Of course, Sonny. You know, anything for you. Thank you for being so considerate, Sonny. I appreciate it. Graag gedaan hoor. Don't mention it. Goodbye, then. So long, Deborah.
Before I visit the club, I have to take a detour. Nieuwe I've function. got a feeling Map. that this case isn't going to be a one-man job. And there's only one bird in this city Nice. I can trust. Marty. My Yeah. ex-partner, Marty. He's going to be at the station. I can only hope he'll be willing to talk to me. Nieuwe functie, de map. En we hebben nog een clue gekregen. The HQ of the department. Meat grinder. Mhm. Kijk, dan kunnen we nu op de map, kunnen we daar dan naartoe, denk ik. Main scenes, limited scenes. If you're a completionist, nou dat zijn we niet. Mhm. Top tip, pick the next main scene if you're sure you don't want to visit any of the available limited scenes anymore. Oh ja, dan kan je niet meer terug. Oké. Ik stel voor dat we daar een checkpoint van maken. Dat is goed. Dus dan hebben wij hier een start gemaakt met het avontuur. We zijn gestart in ons kantoor. Waar wij twee bijzondere figuren hebben ontmoet. Wat is jouw eerste indruk? Ik vind het wel cute. Cute. Lekker dramatisch. Ja, het is wel bijzonder inderdaad. Maar goed, we gaan dus in het volgende deel naar het politiebureau. Alwaar wij onze partner Marty gaan zoeken. Die waarschijnlijk ook een haan is, want we waren de chicken police. Ja. Ja, dat is het plan voor de volgende video. Ik hoop dat weer met jullie allemaal samen te kunnen beleven. Dan zien we jullie graag de volgende keer. Joejoe.